Wel, os ydych chi'n meddwl bod i'r sioe wythnos yma, mae'n dipyn o waith cerdded, falle, byddwch chi eisiau ffon. A dwi'n y lle perffaith am ffon, a dwi wedi ffindio 2 gymeriad, 2 wynebau cyfarwydd y sioe. Clive Jones i gychwyn, ydych chi'n o lew heddiw? Eitha dawyr. Da iawn. Yna chi job bwysig iawn yn y stondyn yma lenyn, does? Wel, oeddi, mae dros 100 anner o ffyn ma nawr yn y Cystadleuaeth heddi. A chi sy'n stiwardio ar y holl beth? Ie. Prif stiward? Prif stiward, ie. Dipyn o gyfrifoldeb? O, lot. Oes yn does. Ac o'ch chi'n dweud merniferoedd yn uchel iawn. Faint eto chi o'r ffyn sy'n ma? Dros 160. Oes na fe da lot o wahanol gategoriau wedyn? Os, mae rai pren na chi, rai cyrn, corn dafad. Mae corn ceirw yma, draw yn gwr. Chydig o bob peth felly? A dwi'n gweld ar y crysau Cymdeithas Gwneithurwyr Ffyn Dinefwr. Ie. Faint o glwb sydd gennych chi? Sa gryw mawr o'na chi? O, mae wedi gen anner yn ni. Faint ydych chi i ysgob, oes na fyd? Os. A amrywiaeth oedd, oes na foes ifanc yn... Dwi'n mynd dweud bod chi'n hen am eiliad, cofiwch. Oes yn dweud hynny? Na'r problem yw dos neb ifanc yn dod. Nag oes? Nag oes. Pam ydych chi'n meddwl te? Achos mae'n grefft werth i dysgu'n dydy? Beth ar eraill yn nhw'n neud e. A mae eisiau cofio ar y hen grefftau yma, yn does? Wel, os. A mae'n siŵr bod stiwardio fan hyn yn job hawdd, achos mae gennych chi ffyn yn does unrhyw un yn cambihafio, mae gennych chi ffon. O, na di. Oes, yn does? Ac sy'n dod o fi mlaen yn hapus iawn at y beirniad. Ydi o wedi bod yn bihafio? Wel, gan mwyll fach oeddi dim, mae rai camwni fe yma. Camwni chydig yn nhw, gwni air fo wan, os ydyn. Diolch yn fawr i chi, Clive. Wel, Geraint, sut ydych chi heddiw? Da iawn, diolch. Dych chi, dyn ni'n cael sgwrs bob blwyddyn, dych chi'n heneiddio dim, dych chi'n mynd yn ei ai. Dyn ni'n mynd i'r 2 begwn gwahanol. Dwi ddim yn gwybod yna. A mae'n afathodyn pwysig iawn gennych chi, Lenny. O, beirniadu Lenny, ie. Dych chi wedi bod yn stiwardio am sawl blwyddyn. Ydw. A hon ydy'r fraint eitha, siŵr i chi. Ie, iawn. Ond na waith grafu pen, Geraint? Oedd y cystadlu'n frwd iawn. Fel chi wedi siarad o'r blaen, mae yna pob peth arall yn y sioe. Mae sawl dosbarth o ffyn o'n blaen i fan hyn. A mae wedyn yn dasgu iddi, oedd pigo 5 ffyn gorau yn bob dosbarth. Reit te. Da ni wedi cael y 5 gorau, ond gen i weld y goreion o'r gorau, wan te. Hon oedd y gil-wobr, felly hon oedd yr ail safle. Beth sy'n mor arbennig am hon, Geraint? Oedd un peth cynta mae beirniad yn disgwyl am yw bod y ffon ei hunan yn syth. A wedyn yr joint os wedwn ni bod einan dda iawn, wedi cael ei wneud yn dda iawn. Siap y ffon a os yna decorative peth ar y ffon ei hunan bod nhw yn dda iawn, wedi cael ei wneud yn dda. So 2 bren gwahanol fyna, swn i'n dweud, oes? Oes, mae da chi cyll neu'r hazel fel sianc. A wedyn mae da chi'r bur elm. Bur elm, mae'n rhain bendigedig ar hwnna, oes? O, wedi, mae da chi'r sbotiau yn y cod ei hunan yn dangos y ffon fel dyle fe bod. Ar ei gorau. A wedyn dyma hi, y crem de la crem, fel yn dweud yn rhywle. Y pencampwr. A mae hwnna'n ffon arbennig iawn. Wedi, gwaniaeth rynt y ddwy, mae da chi ffon corn, a mae da chi ffon cod. Reit. Mae fwy o waith mewn corn, ond mae'r 2 ffon yn deserfol fod yn gyntaf. A mae hwnna'n ffon wladgarol iawn, os ydych chi'n gymra hwnna'n eich llaw, ydych chi'n un peryg. O, byddai cael yn farnu am na, fi'n siŵr bod fi wedi pigo hwnna heddi. Di hwnna ar werth? Dwi ddim yn gwybod. Gwni sgwrs, oedd ar y camera. Geraint, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Reit, diolch yn fawr.